Mesong ya letsatsi la Labohlano bekeng re haola letsatsing la bo 17 la kgwedi ya bohlano selemong sa Almanaka. Mongwaha ke wa 2024 ke a o dumedisa momamedi wa putsalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke boka dikgomo ho wena hohle mo o mametseng ena phera ya putsalatso o le hona teng. Ke hoa madume e le ha re kena ka hare ho lenaneo la re ntsha lephola. Lena ke lenaneo le o fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi, boemo ba lehodimo mmoho le bohashana ka nako enngwe taba re na le ho itsitsitha e le nngwe hore e be fela bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehakwela ditaba la putsalatso ya modimo le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwela ditaba la mo Afrika o le behelwa moyeng ke Mokwena Motona lebitso la ka ke Diteboho Hlakane ha mohlomphehi mohlophise moholo e le Mmesa Mohlwane ya Safanyeng ke tswene kgolokgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e sere ka bosupa tsa tshwana tsa robana melala a re ke re shebe rona ebe ka jeno kgetsi ya rona e phuthetse ditaba tsa mofuta ofeng. Monghadi Matshesetsa Mofomobe o re karabo e ngotsweng ya letona hodima ditaba tsa morafo wa letsheng le kampane ya Tonakgolo Ntsokwane Matekane ha ya mokgotsofatsa mmuso e tsa ditaba tsena pinyane. Re tla ke re tlo re meme le yena o sothemotle sena se tla ka mora hore maobane he dipotso tsa ditho tsa lekgotla la setjhaba e be di fanwa ho beng ba tsona ka mongolo hobane jwale ho ile hwa qoqwa ditaba tse amanang le ho tloswa ha baitshukudi se dikadikweng se seholo sa Makoloi Masero. Hona ditabeng tseno o sothemotle tsa ho tloswa ha baitshukudi Monghadi Mathibedi Mokgothu moetelepele wa bohanyetsi ba Lesotho ka lekgotleng la setjhaba o tla ke a tshwaele hodima tsona ditaba tseo re ke re utlwe hore na jalo ka moetelepele wa bohanyetsi o bona ditaba tseo jwang gale di tamollwa di qhaqhollwa ka tsela tse batlang di fapakane Mosotho motla ditaba tseno tsa ho tloswa ha baitshukudi mo se dikadikweng se seholo sa Makoloi ha re utlwe rena ebe yena o tla reng. Mokgethwa wa puso ya dibaka wa setleketseng Monghadi Motebang Ramokwatsi o re se kgitlileletswe lelapa le hapolo le neng le lokela ho boloka setho sa lona mafelong a beke ena le re le phoqilwe ke lekala la ntshetsopele ya setjhaba ebe mofu o amana jwang le lekala le la ntshetsopele ya setjhaba. Re tla utlwa ditaba tseno ka mokhanselara ke Monghadi Motebang Ramokwatsi. Ditaba tsena le tse ding ke tseo tla imamella tsona lenaneng la re ntsha lephola ka jeno Mosotho motle re ya metsotsong ya 30 ka mora hora ya botshelela re ya mo re na tlaila segena MRTV re ya dumedisa maqhubung a ikgethang a robong felwane tharo robedi robong felwane supa robong ha o le thokgutlo supa le robong tharo felwane tshelela ke maqhubu a FM frequency modulation online on mobile mo Africa FM online radio link le mo Africa FM online radio app audio streaming audio bouquet streaming live radio box radio garden re a fumaneha ke a nyamela ha re bitwa fela re wela gabo re bitwa metsotso e le 23 Mosotho motle pele ho hora ya botselela putsalatso ke a ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke hoseng ka mona ka phuphuletsa ha mabote berea re ile ra fumana mogotsi wa hore hona le kgomo e utsweng ka moo pholo iteng e ntsho e utsweng ka moo ka phuphuletsa ha mabote ke mpa fela ke sa ba fumane mehaleng empa he ra tla utlwa Mosotho motle ha letsatsi le ya jwalo le ya ha eba le se le chabile a le so chabe ka nete ke a bona a le so chabe ba le tla re ha le ya le ntse re a thwa re tla utlwa hore na ebe kgomo eo e fumanwe ka moo ka phuphuletsa ha mabote e utswe kgomo bosung bo selang baka tjena ha re ke re fete. Mokgethwa wa puso ya dibaka wa setleketseng Monghadi Motebang Ramokwatsi o re se kgitlileletswe lelapa le phelang hapolo le neng le lokela ho boloka setho sa lona mafelong a beke ena le phoqilwe ke lekala la ntshetsopele ya setjhaba o se antsa re teng mohaleng ntate Ramokwatsi re o amohela phutsalatsong ya mo Afrika re hlalosetse taba ena lelapa jwele ntate le lokelang ho boloka mofu le kopana jwang le lekala la ntshetsopele ya setjhaba le kopana ka hore moshanyana ena ya Afrika e tsenya bitswa di le tswena
ke moshanyana ya boletseng lekaleng la dikgutsana pele ha e sa le o lelapa ya ka le sebetsana le lefapha la dikgutsana Maserumo go tsetsa ba re ke botsa tsa mashome a mabedi a metso e mene ba lefu ya moo le ya motshwara le ya mofumana pele motho a o sabetse ditsi seo ke ena e tsena le phuse le shaisi ya ba wa tabela lelapa hore le tsele mathe le kopedi tso mo bohlanga le masana le matsatsi a ka etsang kgwedi a hlokaile matsatsi ana ka o fa ke a ntse o hlotho ka lekala le tsepitsa hore le ya ba thusa ntate yanda le tatelo a ditshelo tsa dikhutsana a ngudang taba ena nthawe ya hore lelapa le thuse setsi se sa dikgutsana ke sefeng ke se hleng se ikarabellang ka kotloloho tlasa lekala leo la ntshetsopele ya setjhaba kapa ke se ikemetseng fela se mpa se tshehetswa ke lekala le ka fumana hona ishe ntshetsopele na ishe le nka karolo jwang e la go ba motho o fumane fela ho ntate ke wa ikarabella ya ba utlwe ka thabetse le ka ntate ha ba ka hlaka jwalo taba mohlankana yeo o timeditswe ke eng ona a kula tate o ne a kula jale e ka ditlhopho e ne le hore a bolokwe mafelong a beke ho so ho thweng jwale hona jwale go jwalo tate ka bo o tla tsena go fihla le la bolokwa o mametse mme Mathape le mme wa hae le tlhopho ya lapa ke yona e ne se le bonore re ke ne re ketang la go hlamela la ena tsotsile e tla le ha tswa mo shareng a tlo bolokwa ke ba ba fela ditla ditebeng tsa ka ka potsinya ya somona a tla mo kwatsile le bothata e se le bona e ka le ka se sa gono go thusa mona ka mala ka potseng ya di moshara e ka ona le bothata tla ke tla se ke tsa ditaba tsena nta ke boemong bofeng bo motho a phelang mono setsing sa dikgutsana empa lelapa la bolentse le teng jwalo ka ha o kutlwa hore mme ha yo ntse a le teng le nna taba ena ha ke so ba ke fata haholo ke fumana bona mo jale se thuyana le hore ngwana o tla mea go bolokwa batho ba ba tswang ka boikarabelo sa go dira ha ke a tshela ditaba ka go fela ntate go tle di taba e go taba ena gona go la ka jwa go a ebe le ba pela dikhutsana fela mme ya tsa tso mme ya ena tsa tsa twa ena ke ona a hloka ha nta jale ntho eneng e haella hore monna eo a bolokwe ke eng ntwa mo fundati wena o le mokhanselara o so tswile ka magalo afe go bona hore o arabela tlhoko eo mohlomong ka kgokahano le moparamente wa lebatwa leo ntate ka go bona tlo re di fumana sentse le mantsi wa di fumana ona kala ka la ga bogago ya ba mawana kala bone ke matsela o finyela mo kgetho wa ka ke sia molaetsa ka matsela mo ro mmuso wa ona wa toropo ka fela sia molaetsa ka mo go tshwana ke le re dira se go go mo wa le phama le ba ba ka utlwa tsa dira ba ka thusa go he ha go tsena mo ya ke ntse ka la go go tshwanyane fela re ya ba tsena e re ka bokhutswanyane tebello e bile hore bana ba mo hodisitseng ebe bona ba nkang boikarabello ba ho mo boloka la jwale pa di ba di fumana di bona hante le lona le la kopanya to e di tulo o bua tsa tsa ka fana mo tsa wa se le teng di bona mo ngwana tsa nang go lo kwenta be mombo ba ditaba o reng ntate ga mokwatsi ntate di taba tsa le tsena mo tlo go ntse o kwitsitsa gore ba itagala la jora ka le tsena la ka la ntse go le le mametse ka mafaphala na go ha ba go thusa taba ena ngwana ba ka dira go itla holo o lokelo ya ba futlenda ya ba di dira re etsa kana go kutlana mme a tla ja gore ha ke na go ikgethela ke mpona ke fela nta le gore na go e se ntse la go ngwana ba go mo tshari ya ndate ha ke na ntse go nda ka dira go la ka go la o thusa ngwana la ba ka tswa go thusa fela ke tlo wa ba ntate ga mokwatsi mona mo di beileng tate re tla utlwa re tsatsi le ntse le ya hore na e be le fumana thuso le kala le kena jwang mona ke lekile hore ke tle ke batle le tona le ikarabellang ditaba tsena tsa ntshetsopele ya setjhaba ke mpa fela ke sa le fumana ntate re tla utlwa ha nako e ntse ya hore na motho eo o bolokwa jwang ke papala le nna tsa go ba go la dithuso ha le ba dire ka tsona di go mandate bana wana tso mosotho motle jwale ntate ga mokwatsi o mpa fela a se le seding la hore na o hodiswa dikgutsaneng
ditsing tse ikemetseng gore hona le ditsi tse ikemetseng tsena tse hodisang dikgutsana tsena na hona le ditsi tse jwalo ka hara lekala la ntshetsopele ya setjhaba moo ba hleng ba holelang moo motho e mong tla re ho jwalo ha o so hlaile lefu la mofuta o lelapa le ntse le le teng kgokahano e ba ya mofuta o feng dipakeng moo ba lelapa ke lena le re ne le tshepile ka nqena jwale bana ka nqena ba se ba re tjhelete ha eyo re metsotsong e 16 Mosotho Motle pele ho hora ya botshelela putsalatso ke ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke atla metsotso e 14 momamedi pele ho hora ya botshelela putsalatso ke ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM re ntsha lephola re boetse re kgutletse hape ditabeng tsa letsheng le lekala le ikarabellang moo Mosotho Motle e le lekala la dihlodilweng jale re buisana mona le monghadi Molefi Ntshonyane lebitsong la lekgotla la tumelo ya Basotho eka hona le seo ba sentseng ka mora hore naha ena e sitwe ho ba thusa ditabeng tsona tsena ndade re a amohela phutsalatsong ya mo Afrika Kgotso hlenda se hlakane ke kopa ho dumedisa ho sengwa ka jeno ntate ke dumedise bemba radio ntate e leng bemba putsalatso ntate e leng Basotho mo ba eba metseng e le hona teng ntate o tumelle ntate ke dumedise le mohlophise moholo ntate ke tshilo re ka nete ke ntate ka nete ke botlile dikgoho le re ha le a fumana thuso komiting e ikarabellang ditabeng tsa dihlodileng ya parlamente ha le a fumana thuso lekaleng e ka bele le selenkile mohato o mong ke o feng ke a leboha hlelo re hlakane ka mora hore komiti eno ya dihlodileng ntate kgetlo la bobedi re ile ra bona ntate hore ehlile hona le mathata kapa yona ka nnete ko re ena le mathata ha ona me tlo go thusa teng ntate hopola ntate hlakane le Basotho ba hopola hore re ile ra nna ra ya kgetlo la pele mme wa thole kala le khutlo hobane ha la itlhopha ho araba ditaba tsa rona mme ra bitswa kgetlo la bobedi ya ba re thola ntho e tshwanang o ntse o thole kala e ka re ke lona bothata empa ntate hlakane ke batla ho hanana le taba eno ha se lekala le nang le bothata ke batho bana ba kenang dipakeng e leng komiti e jwalo hobane ha e ba ntate hlakane lekala ne le na le bothata banka ba re file monyetla rona re le ba lekgotla la tumela Basotho hore re ke ditaba tsa rona ka ga komiti e jwalo mme re tsebe ho botsa lekala jwale re tsebe ho thula thaba e le rona ba botsang lekala hore lekala ke rona bana ditaba tsa rona ke tsena jwale lona le reng ba tsebe ho tsielewa ntate re tsebe ho bona tlile ke nnete go lekala lena la bothata ntate hopola ntate hlakane hore pitong yane ya pele le ntho komiti eno ba dihlodileng ntate ile ya nna etsa qeto ya hore kgobo yane ya e nngwe e kwalo ka mane ka kolo ke wa hopola taba tseo ntate ba re ile ga makala hore ha o khuetere tsa letsheng ile a hloleha hore e nke qeto e jwalo wa ntate ke yona taba e leng ke a kgola gona e la re fa hore mona empa fela go bapallwa tšhafo se ba sena sekhwehla ntate jwale ke re taba tseno ntate di le tsa re kgolotsa hore re nke qeto ya hore re tsamaye ntate hlakane re ngolle mongodi wa naha UK e leng mohlomphehi Kim Bendnoch e le sona ikarabellang ditabeng tsa kgwebo le kgwebisano ntate ebile le yena mookamedi ka hara boto ya kgwebo le kgwebisano matjhabeng ntate mme ka bokgutshwane ke letona ditabeng tse jwalo ntate re ne re mo ngolla jwalo ba ne re tseba hore kgwebo yane ya Gem Diamond Limited e ngodisitseng tlasa BVI ka nomoro re la ra e ngola lengolong la rona mono hore kgwebo ene jwalo e ikarabella tlasa mohlomphehi King jwale re mo ngolla ntate re ka nnete ampe a kene dipakeng ka pele ho bona hore ha ebe go hlokala a hlakole kgwebo eno ya Gem Diamond Limited hobane e tlola melao ya naha ya Lesotho ntate le re a e hlakole ho kae a e hlakole Lesotho mo kapa a e hlakole ho kae
monna yo reng ke mongodi mokgatlong o moholo ka UK ka and a e hlakole hona UK mo hopola re hlakane kgwebo eno yona e ngodisitse kwana UK seng ka gana ha Lesotho ke kgwebo ya UK ke kgwebo ya UK ntate jwale yeo lo reng ke Kim Bender no ena ke mo parlamente ebile ke motho o thweng ke minister ntate ke letona la ditaba tsa dihlodileng ntate ke a le bona ntate ke letona la ditaba tsa dikgwebo ntate le kgodisano ebile ke mookamedi ka hara boto ya tsona ditaba tsena tsa kgwebo le kgodisano matjhabeng e leng hore dikgwebo tse tla tloha ka hara naha eno ya UK di lo hweba dinaheng tse ding di tla lokela hore di tsebe hore di ikobela molawane wa matjhaba wa kgwebisano ntate e leng hore ke ena disitseng boemo bono bo jwalo ke ka hona re ne re kopa yena e le letona hore a nke qeto ya ho bona ho hlakola kgwebo eno mono UK hobane ha e hlakotswe mane UK e re fa monyetla mona Lesotho le re bona hore ha re tlo hweba le kgwebo e sa ngodisang e leng hore ntate ke hopotsa Basotho fela hore ha re bua ka ho bobebe ha kae ntate ho letona le la dihlodileng ebile e le modulasetulo wa boto eo ya kgwebo le kgwebisano UK ho hlakola kgwebo ho ke ntho e bobebe ha kae ntate ke ntho e bobebe haholo ntate Hlakane hobane jwalo ka matona a disang melao ya ho hwebisana dinaheng tse ding go na le melao e ba tsamaisang le tsamaisang tsona dikgwebo tseno e leng hore ha kgwebo e bona hore jwale e hatikela melao ya naha tse ding ke mane me ba kenang jwale ba le matona a dinaha tseno wena jwale o senya dikamano tsa rona le naha eno e leng hore ba disitse taba ena dikamano haholo fela mohlala jwalo ka kgwebo ene ngodisitse mane UK jwale e hatikela melao ya Lesotho taba eno fela e tsenya metheo ya dikamano a Lesotho le kgwebo eno ya ntho le naha eno ya UK ke ka hona re reng yena a kene dipakeng ho bona hore o sebetsa taba eno ka pele ntate na o se a fumane lengolo le o sa le fumane ntate mme ntho e ke e ratang ke a hore dintho tsena tsa marangrang ha o mongolletse ntate di a araba hang ha molaetsa o fihla hore ka nnete re thotse molaetsa wa hao mme re tla araba matsatsing a tshebetso a supileng re tla be go arabile e leng hore ko bontsha fela hore o sa thotse taba eno mme ntate re ile ra kopiletsa le motho ke ramolao e moholo e leng Attorney General ya naha eno ya UK ntate hore a leke ka matla ho bona hore o tla tataisa mohlompheng Kim Bender hore le ha a nka qeto enana kapo a araba ditaba tsa rona na o di araba ka boemo bofeng hobane ke utlwisisa hore taba tsena ntate e se di kenya dintho tse ho thweng ke diplomacy jwale e leng hore ba tla tlameha ho ba arabe ka tsela e leng hore ke kgola re tla kgona hore re utlwisise le rona hore na e hlile mabaka a bona a utlwahala kapo ha utlwahale na e le hore re le lebelletse karabo bakeng sa matsatsi a supileng hona jwale hantle haholo ntate Hlakane ka botsotso fela a ko hopotsa Basotho hore na hana lella ka horeng ke a le bona ntate Hlakane hore ntate kgwebo yane ya letsheng ntate e hatikela molawane wa dirasho ntate kgaolo ya 11 ka masakaneng le kgaolo ya pele C le Roman figure 1 and 2 mo go thweng mesebetsi ya Basotho e tla ba ena le ena e leng hore mosebetsi o noetswa ke kgwebo yane ya Matekane Mining Investment Company ke mosebetsi o lokelang hore o fuwe Basotho e seng kgwebo yona e iketsetse yona ka bona so ke a kgola Mosotho a ka ipotsa hore na jwale ha re ho hlakolwe Gem Diamond empa e le letsheng le hatiketseng molao re reng na ke tla ke hlakise ntate re reng ke hobane hore ho be le ntho thweng ke letsheng diamond ke hobane ntate Gem Diamond e tlile ka dinoko tse 70
mmuso wa Lesotho o tla ka dinoko tse 30, mme ya ba kopanela ba re ha re thenthotheng letsheng, mme e le ha re ntse re ngolla letsheng go tshwana ntse re ngolla mmuso wa Lesotho, go tshwana ntse re ngolla le yona Gem Diamond, e leng hore le ha ba ntse ba re ditokomane tsenana tsa thekisano eno e jwalo ke ditokomane tsa lekunutu, ha e no ba dikunutu hobane mmuso wa Lesotho le ona ka mono ka hara kgobe eno o na le dinoko tse 30, e leng hore ha o etsahala thekisano eno ba fuwa ntho ke kopi ya bona, ba kopiletswa kopi ya bona ba e fuwa, e le hore mmuso wa Lesotho o na le kopi ene jwalo, e leng hore ba lokela hore ba e fe Basotho ba tsebe hore na ho etsahetse jwang. Ka jwale ka re bone o mohlomphehi moetapele wa Manase o la nna botsa hore a kopa ditokomane tseno tse jweng tsa ona thekisano ena e tsamaile jwang, empa ntse ba araba ka hore ke lekunutu. Ya utlwahala Mosotho mong a ka batla ho tseba wena ntate Ntshonyana hore na banna naha e se hlile hlotswe bothata ba hore ebe le qositse la mathela makgotleng a bahlodi a naha e ke bofeng ha le se le mathela kwa United Kingdom? Ntho monate ke ya hore re ne re kenyelletse ba amehang pele ba kene dipakeng, e re ha ba ntse ba re araba taba enana e ntse ba bopaki ba rona hore ha re se re ya makgotleng e be re tseba hore re nkile dikgato tse tjena le tjena, e le ho qoba taba hore makgotla a re botse hona lona le dilang ka kgato difeng pele le ka tla makgotleng, e le hore ba tla ya makgotleng tate re se re na le bopaki le tseng hore re nkile dikgato tsena le tsena le tsena, e le ho rarolla boemo bona bo tjena tate, e le hore ha ba qeta ho araba hona jwale re tla be re ya makgotleng tate ha ebe jwale re bona hore ehlile ha re a arajwa kapo taba eno ha ya phethahala, re tla makgotleng mona Lesotho ntate ka ha mining agreement kapo tumellano yane ya di-mine dipakeng tsa tsona kgwebo tsena mme di tekena ntate, re tla ka yona makgotleng mme re lo bua hore jwale kgwebo enana ka nnete ba hatiketse molao o ba tsamaisang, mme jwale ba qhala ebe go tla kenya batho ba bang ka hara letsheng ka mono ba tla sebetsa ntate. La Ntshonyane re lebile haholo moholo wa ka, re se re tla utlwa he ha mmila o ntse o puta ditabeng tsena, o tlo re bolelle ha bao ba UK ba se ba arabile, re tlo utlwa rona ba dimetse hore company eno e hlakolwe ka ho feletseng e ntshwe ka hara di-company tse ngodisitsweng ka molao naheng eno ya UK. Re leboha haholo ntate. Mosotho motle ke monghadi Molefi Ntshonyane eo ke moetelle pele wa lekgotla lena la tumelo ya Basotho ke Yes sa le ba setse ditaba tsena tsa letsheng company ya Tonakgolo, letsheng company ya Tonakgolo ke eo wa di beha ba se ba ngolletse United Kingdom, e be tla araba ka hore ha re tswe re ntse re lebeletse metsotso e mmedi pele ho hora ya botshelela ka mona ka MRTV re ntse re tsama le batho bao lehlonono Paul ke a bona wa hlella, Thabo Francisco Maria Moleleki le na wa hlella mabuisanang le Rotha le yena o teng ka mona ka MRTV. Jwale ke a bona hona le ba buisanang mona ba bua ka tsa bona tsa mafelo a beke, ke tla le bothetsa le tshwanela le ngola di papisitse le mmoko wa lenaneo ya e se di bua ka mmeso wa mafelo a beke ke tla le bothetsa momamedi ke itukisetsa hore ke fete bohashane ba ditaba ka nqane kgetlheng ke Molepi ke la bohlano re ya mafelong a beke re utlwe rona re ka lebella difeng ntumelle fela ke etse tjena hantle di mahlo ora ke ya botshelela metsotso e mehlano Mosotho motle ka mora hora ya botshelela re hatela pele. Monghadi Matshisetsa Mofomobe o re karabo e ngotsweng ya letona hodima ditaba tsa morafo wa letsheng le company ya Tonakgolo Ntsokwane Matekane ha ya mokgotsofatsa mmuso etsa ditaba tsena pinyane. A gore re ke utlwe ditaba tsena ntate ga o amohela phutsalatsong ya Moafrika. Maobane ntate ke a tseba ho ile ha kena tshitshinyo e potlakileng ya ho tshohla ditaba tse amanang le ho tloswa ha baitshukudi, empa ditho e ba di tla fumana dikarabo tseno di se di ngotswe pampiring. E reng karabo hodima ditaba tsela tsa hao? Ha hona karabo, hona le statement. O hona le polelo. Ha se karabo, hobane karabo ke ha motho a wa araba dipotso tse mo botsitseng tsona.
dipotsong tsena kaofela ba hlolehile go nkaraba gore na Tonakgolo o fumane tjhelete e kae thekisatsong ya hae le ditsheng ya thepa ya hae ha ba ya ka potso ya gore na Tonakgolo o atalletse dibankeng tse ka ho naha kapa tse ka ntle ho naha ha ba ya potsong ya rona lekgetho le tshwerweng le le kae ha ba araba mofuta o sebedisitsweng wa ditjhelete ho etsa thekisatsano ena o finance model na ke o feng ha ba ya araba so wa se boletseng ke hore fela ga ditaba ena e hlokolotse se makatsang tate ke hore ke hlokolotse Lesotho fa e na le mane o so phatlaladitse gore na Tonakgolo o rekiseditse thepa ya hae ka bokae mme e etsuwa e hlahiswa tlasa dikuno tseo bana ba morafo wa letsheng kapa jemo ba di entseng selemo sa ho feta mme ba bontsha ba lefile Tonakgolo 400 a metso e le sho makgolo mana metso e le sho makgolo a mane le metso e leshome a eng a dimilione go naheng e mose kwana teng ba ya bolela tjhelete o rekisitsweng ka yona Lesotho fela ba mmuso Lesotho ba hana ba itshwaetsa ka hore letsheng ha se la mmuso empa ba tlosa bane mmuso na le diabo tse 23 ka hare ho company kapa ka ho morafo wa letsheng ha ya ga ntate empa ke ra le ditsela tse ding tse ke tlo di sebedisa hape go yekolla taba ena ya Tonakgolo le letsheng ba ding ga bobodu ka ha Mosotho a ka batla o tseba ntate hore na o hle o tlo tswa ka methati feng o tlo ithathamise methati eno o tlo etsa jwang ha ile mo mmuso re taba tseno di hlokolosi setjhaba ha se a lokela hore se di tsebe la ne ke sa batla o tshwa fela ke tlo mo qosa mpa o tla bona na ka tsela e feng ona le tsela e ke tlo e sebedisa gore o tlo qosa Tonakgolo kapa o tlo qosa letona Tonakgolo o tlo qosa Tonakgolo tsela ya e criminal obano ke tloa molao e criminal empa ke tla hlalosa bona ke tla tswa ka le feng ha se ntse ya pele re matshisetsa o otlile ntate a go phethela o ka phethela ka hore re go sa kwa mmuso o phuthulowe o fa setjhaba sa Basotho ditaba tse seamang o se wa dipati a ba le bohlokwa haholo bane e aha ditshia tsa setjhaba ka setjhaba ntho e le bitswang ona letso le accountability ya dina ga ditsa ya ntate a re matshisetsa re le ba haholo ka nakwa re se re tla utlwa he ntate hore na mehato o tla enka ke efeng ha o ntse o qosa Mosotho motle monghadi matshisetsa ke o e beha ho wena hore maobane ntlo e ne lokela hore e tle arabe dipotso tsa hae tse amanang le company ya Tonakgolo monghadi Ntsokwane Matekane jwale e ngotswe mme o ile a nthomella yona e ngotswe ka Senyesemane hore ditaba tseno di hlokolotse haholo ha di a lokela hore di nne di pepeswe hohle mona mme ke o se a iphatlaladitse he monghadi matshisetsa hore Tonakgolo ile a pokothela dimilione tse 410 o rialo ke yena ha se nna metsotso e 10 ka mora hora ya botshelela Phutsalatso ke ya ditsebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM se re tla utlwa ha qosa o rena o tla qosa ho kae ka qoso e reng eng fela o bua ka bobodu moo e re mothating wa ha jwale he Mosotho motle ke boele ke nyamele ke tla bitua ka mora nakwana re bitua metsotso e le 18 Mosotho motle ka mora hora ya botshelela Phutsalatso ya ditsebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM monghadi Mathibedi Mokgothu moetelle pele wa bahanyetsi ba Lesotho ka lekgotleng la setjhaba o tla ke a tshwaele Mosotho motle hodima ditaba tsa ho tloswa ha ba itshukudi tlasa sedikadikwe se seholo sa makoloi Maseru dade re o amohela Phutsalatsong ya mo Africa ho seng ha kajeno Dade Mokgothu o ile wa haola le ditoropo tsa naha ena ntate
o reka thepa ya baitshokodi dibakeng tse ding o bile o ba ahela mekhukhu ya ho sebeletsa. Ke mathwasong a bekena fela ha Basotho ba tloswa ntate moo sedikadikweng se seholo sa makoloi Maseru. Re ka rata hore re ke re utlwe hore na ebe o ka reng maobane o ile a hlahella parlamenteng ntate. Ke rata hore o tlo phethele ka taba eno ka moparlamente wa ka mona ka Matsieng. A re ehle ho nepaetse hore batho bao ba tloswe moo e tswe ba baka ditadi ka ho toropo ena ya Maseru. O ka reng he ntate Mokgothu ditabeng tse? A ke a leboha ntate ka nnete ke tshwanela ho supa hore ke faretswe ho swaba ke tsela eo mmuso wa tantetseng taba ena ya baitshokodi ka yona, hore ebe ha o na le morero o so fihla ho futua ka dikgofu o hlasela mekhukhu ya baitshokodi ka le reng jwale ba dutse ka phoso sebakeng seo mmuso o na le merero ka sona. Pusong ya setjhaba ka setjhaba ho hlokahala dipuisano ho feta dintho tsohle. Bana ba tlamehile hore be ba lekile mekgwa e mengata haholo ya ho ya dipuisanong le baitshokodi, mme mokgahlelo wa pele o ba ka be ba o nkile mohlomedi o so bontsha jwalo ga tjhe re buisane le lona le hala e ka be ebile wa hore bonyane e le mohato wa pele ba ke ba itse sepolesa moo le ba re baitshokodi bano ba tlosa mekhukhu ba sitise hore ba ka sebetsa, empa ho tloha hwa bona e be moo mmuso o ba lokiseditseng sebaka seo batlang ho ya ho sona kapo moo baitshokodi a hlenga kopueng hore namo wa mona empa jwalo o sheba sebaka o se fumane. Mohlomong ba behelwe le bonako hore tlohang mona le fa matsatsinyana a supileng mme ho tloheng hwa bona ebe ona mmuso wa thusana hore na mekhukhu e ntshwa ka sebopego se feng mono. Dikgofu tsena le dikoloi tseno tsa diteraka tse nentseng ka mekhukhu empe be di ile tsa yang ka mekhukhu puisano di le teng jwale ba thuse motho enwa ho nka ba o beha kae kae e se hore ha ba fihla fela ba tlosa loto le ha ba ile ba nna ba di puisano kae kae moo ba ikwalletseng ka matlong ebe se ba fihla ba tla ka dikgofu tseno tsa bona. Pusong ya setjhaba ka setjhaba ha o sebetse jwalo, setjhaba se utlwela bohloko se a qekwa ho leka hore se ke sa utlwa bohloko haholo se ntseng se itshokola jwalo ka dikgwebo tse nyane jwalo ka tseno tsa baitshokodi. Ka nnete ebile ntho e mpe ebile tshebediso e mpe ya matla wa mmuso e sentse e le ntho e matla haholo. Taba hore ba senya mekhukhu eno ya batho ba bile ba senya dithepanyana tseo batho ba baneng ba peile ka hara mekhukhu eno ya bona. Ke bone ebile ho hlokela setjhaba seno mamello, boikokobetso ka setjana le hlompho. Ka nnete ebile ketso e fahlang mahlo a motho ha motho o shebile hore mmuso o tlameha ho phedisa setjhaba jwale wa se futuela hore mmuso wa bahwebi o tshwanela hore ebe kona o qenehelang bahwebi bano ba banyane ona o futuelang bona bahwebi bano ba hlahisha hlong a tshwabehang ka nnete. Tabeng ena ya mokgetlo enwa ntate setho se kgabane seo sa Matsieng hore ho nepahetse baitshokodi ba mohlomong ba tloswe moo ebile ba baka dikgoto le tadi ka moo ka hare ho toropo. A ke tlile e supa hantle hore qenehelo ya mmuso ona wa setjhaba se ntho e ka bang teng mme re nnile ra supa hore ha hona mohla barui bana ba tla ke ba utlwisise le ho qenehela setjhaba se kgolwana di mahetleng. Re la ra bolella setjhaba sena ka taba ena haholo nakong eo re neng re ya dikgetho, empa ya ba re etsa ka ba leshoma ba hana ho bua empa jwale ka jeno tjhe
ba se ba utlwa ka letlalo jwale mme ke bomadimabe go ba jwalo bane re ka nna ga goa empa ya ba ga ba mamele ke ntho e mpe gore mobusi a ka bua ka sebopego seno se wa buileng ka sona ke ntho e swabisang. E utlwahetse ntate Bogothu, ke kopa o phethele. Ka lete ke phethela ka go dipiletsa go bona mmuso gore o qophelle le ona o phela go ya dipuisano le mekgatlhelo yotlhe ya setšhaba mo e ka bang o na le merero le hae ba lo etsa tsela mo re kapo ba lo hloma dipalo tsa bometlakase. Setšhaba sena se na tseba go ya tsela eno sa tseba go ya motlakase go tla pele ke bophelo ba sona ke taba gona se be a entafoleng gore se je e lo taba gore ba senyeditse batho ba na mesebetsi mono a fitlhile ke gokela mantseng a naka ke reng ke bompudi le bokakalo taba eno nka phethela jwalo mookamedi wa Ntate Bogothu, re leboha haholo ka nako ya hao le ka moso. ke lebohile haholo tsa Mosotho e motle ke Monghadi Mathibedi Mogothu, moeteledipele wa Democratic Congress, moeteledipele wa bahanyetsi ba Lesotho ka lekgotleng la setjhaba. O di beha jwalo ha hlaisa puo, a ntsha puo hodima ditaba tseo tsa ho tloswa ha baitshokodi mo sedikadikweng se seholo sa Makoloi Maseru. Mme Matsotsa ebe elwa ye o ileng wa mo potlakisetsa setsing sa kokelo o ntse a ya jwang yeo peleleleng hore o ne a se a qhomme hlooho. Dingaka di ile tsa re hona le mothapo o ileng wa qhoma ka mora hore thepa ya hae e ditlhare tsena tsa diapamere e laelwe terakeng kaofela ha yona. Na ile a bolela hore thepa eno o e rekile ka dikete tse 15 mapolasing Afrika Borwa kwana. Jwale ha fihla o seng o fumana ho sena letho, a qhoma hlooho. Re tla ke re utlwe Mosotho e motle hore na ebe tsa moraorao ke difeng he ditabeng tseno, ebe o ntse a hlaphohelwa hantle na tsa malongwana monyane haholo ka moo ke fumaneng ka teng ha fihla Phuthalatsong mona. Ya tsa malongwana monyane haholo, o bona hore bothata bo se bo le boholo momamedi.